Temaşa me Tanya Adirî, bernameyê ma yanî ku Amed de, ma nîkî Çinar de, hanî kî şin dewê, namê, ma şin dewê Gêrgul, fek rey de ma jo apo jî ma wazenê ê rê zî qisey bikere. Apo merheba to rê. Merheba, çiman ser. Qewet bo şima me verî ma. Pêxember to ra razî bo, rehmet dadî bawedê to bo. He. Ma şima ra razî bo. Tamê verî heywanan. Ez ama hetê gan, wellahî, êmê mi tayn mende, mi va ez o vîstê ganê xo biçarinî. Te biçarin, tu tena amê tiya? Ez û di gedek kîrê xo amê. Ya. Torin yê. Torin yê. He, torin yê. He. De hema ez en kar de heq vecîyenî? Wellahî ez kena kar. Ez kar nêkî ez nêweş a. Ez hewî to nîne. Hewîya mi nîne, sebrê mi nîno. Sebrê to nîno. He. Tabî dinya zî bîya weşe, tîj ya. Doğru ya, doğru ya. Aşmê çilî de ene hewa jî rind o. Wella hemdê Homay, weş o. Senîn o zaf tîya ra dewe dûrî ya, tu amê tu ardo tîya çerêneno heywan? Nîm saet zêde ez bi lingî şina û yena. Ti her roj en kar kenî? Her roj. Her roj ez şina û yena. Ti ser sibe çi de kunên teber kîye ra? Wella serê siba ya, nimajê xo kena, qehwaltî kena, roj vejîyeno, ez ganê xo vera dana. O ti key şinî kîye? He. Saet 4, 4 û nîm ez şina. 4, 4 nîm de. He. Ti mîyan roj çi se kên? Ti nan man xo diranên tewrê xo? Wella ez yew pirana kena xo bîrîk. Kena xo bîrîk ez ana. Baş. Senîn o dewar emser senîn o? Quran baş o. Pere keno yanî? Bawer bik pere nêkenê. Yanî saeta înca da. Yanî pere vanê nêkenê. Haya mi ci çinya wella nêşina mazat. Yanî haya mi ci çinya vanê pere nêkenê. Şima nêroşên, qey şima rero nêrotî? Nê wella abi nêçê rotişî nîyê, nêçê weykerdişî yê. Weykerdişî. He. Dewê şima de çere mere çin tordu tiya? Xeylî qels o. Kêm uca? He, yanî merh çinya. He. Merh heye çinya. Heme kere mere. Ha, kere mere ye, he. Merh çinya. Hiç to emrê xo to zî to vîyarno. Enî Zazey ma, miletê ma ça ra mi ya? Abi, qisey bike, qisey. Abi, ma pîrdê xo ra şinawito. To dî wextê ma ra nîyo, ma Çewlîg ra amê. Çewlîg ra. He, Bîngol Çewlîg ra ma amê. Ma hewt biray amê. Ma hewt biray amê, ma amê noja yerleşmiş bîyê. Inê biran ra ma hergu biraydê ma ra eşîrêk virazîyaya. Husikan, Xaltan, Sefan, Şeynan, Haman. Ma hewt biray ê. Inê birandê ma ra zî hergu yew eşîrêk, yanî aîlêk virazîyaya. En hoyt eşîrî zî bî ju eşîrî, ben, hoyt birê bî ju hoyt eşîrî. Binê têjewnan de. Hewt qebîle yê. Eşîra ma yew ka, a newa Homay nêko ma û mesela Metînan pêro dim, ma û xeyrî pêro dim, ma tê benê yew. Ma tê benê yew. Feqet aîla yê ayrî ya, ça ma ayrî ya. Her çî ayrî, gava çugu rehetî de ayrî, gava çugu xirabî be şima yên pêser. A newa ti bîyê sewal ke ti vajê eşîra Xaltî nas bena. Eşina mîyandê Şeynan ma nas kenê yewê bînî. Ez ê Xaltî kana. Yanî anyaw. Hema eşretîş mîyan şima de esta çinêka? Xeylî yo. Ama Xeylî yo, xeylî yo, xeylî yo. Eşîretê do zor mîyandê ma de esto. Şima hema yanî yeno pêser pîya, mesela biryar xo gên, qerar xo gênê pîya? Tabî ma pê şêwirîyenê, ma qerarê xo danê, ma yanî bê şêwir nêbeno. Şima hema pê mîyantê xo de şêwirîyenê? Ha, mîyandê xo de ma şêwirîyenê, ma pê şêwirîyenê, erdîştepîyandê xo der, girdandê xo der. Ma şêwirîyenê. Çend serr verco şima amê şima tîya ra, şima Çewlîg ra amê tîya, şima zanê ya nê? Wellahî, wellahî de ne wextê ma ra zî nîyo, wextê bawedê ma ra zî nîyo. Yanî en azî yê ez van qey kemî 200 serr, 250 serr esto. 250. E, wella. E, esto. Şima tîya gama amê tîya. Şima çi kar kerdine? Yanî pîlan şima qisey nêkerde şima, şima çi zehmetî kaş kerde, şima uca ra amê tîya, qey çi amê tîya, do pêro amê? Wellahî sorinêk vatê uca virazîyay, sorin. Yanî sorinêk vatê Çewlîg id virazîyay, inê herîyay amê. Uca heredîyay amê tîya. Heredîyay amê tîya, e. Hino vatê, te to rê hino vanê. He. Şima qe nêşî jumnan nîyame, secerê şima, secerê şima, secerê nêzanî? Elîyê Xelîlî erdî sipîyê ma bi, girdê ma bi, xeylê aqillî bi. Yanî axayî do zor, yano rehma Homay ci bo, însanê do xeylî baş ib. Abdullah Efendî Çewlîg ra amê, secere ardê wendê. Vatê filan kes filan kesî ra û filan kes filan kesî ra, bi kaxit secera vatê. Ma zî xwu rê goştarey kerdê. Wele secera ma heyanî 20 ser verê bibî û rehmetî rehmet kerd, cora nata ma nêzanê se bî pey. Gedanê yi veşnay, vînî bî, çawa bî ma nêzanê. Şima zî wayir nêvejî, erê wele, bi vinî yanî. Ha. Yano hetê gedandê Elîdê Xelîlî bî. Yano Elîyê Xelîlî axay do Hederan vêr nêbo, peyê do xeylî baş ib. Xeylî baş ib. Yanî o zî merdim û zanaye bi. A, zanaye bi, erdê sipî bi, îşî viraştê, nêverda îşî bixerepîyo. Yano xeylî însanê do baş ib. Apo kê to awan bû. Teşekkür kena. Qewet bû. Namê to bixêr ma to. Namê mi Mehmed Letîf. Mehmed Letîf. Ha, Mehmed Letîf. Çiman mi ser kekê. Çima çimandê to dir bo. Oxirê şima zî xeyrî bo. Ez zî xeylî kêfweş bîya. Teşekkür kena. Dayê merheba to rê. Merheba, çiman ser, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de, çiman weş bî. Şima senîn î? Baş o, canê to sax bo. Ti senîn î? Sax bî, ma razî bo. Şima ê nan pojên, qewet şima rê. Çiman ser, Homay ta razî bo. Wele ma nan pojenî. Şima çend rojan nan pojenî? Şima nan Wele zimistan o, ma heftê ra ray pojenî. Amnan daha zaf nan pişino. Amnan ma her roj nano teze vejenî. Merdim xebetîyeno, nan zaf weno. Wele de ma to ki bixebetîyo ki zaf weno. Ki nêxebetîyo ki nêweno. Ha, zimistan dîye şima hefteke jo roy pojenî. Ma heftê ra ray pojenî, zimistanî ma erzenê buzlix. Ma her ray qeystê îhtîyacey de xwu vejenê wenê. Pê ku serd o şima pê aciz nêbî, nêdejî. Ma qebir hesiz nêbî. Şima bi xêr jî înê şima çi kar kenî? Kar emel şima dewe, şima çi kenî? Ma erdan ramenê, ma çiftçîlixê kenê. Yanî xebatê şima giranî ser çi yo erdan ser? Giranî ser ma erdan ramenê, ma toxim erzenê de, ma gubre kenê, ma cew ramenê, ma tene ramenê, ma mercîmek nîsk ramenê. Nîsk ke şima ramenê? He. Ez amê tîya derdorê gilgil bibi şima. Gilgil ê dewijandê ma, hina wezî hina. Yanî gilgil şima ramenê? Erê ma gilgil jî ramenê. Ti zî karê erdan kena ya? Ez nêşena bikî, mi zamanê kerd, ez eyro nêşena bikî. Ey to ra vîyarenê? Eyro mi ra vîyarenê, veyvê mi kenê. Keynê mi kenê. Nan zî ti pojena yan veyvî? Nê, wele ez nêpojena, veyvî pojenê. Gava veyv amê tîya zanena yan tu musnayê? Mi musnayê. Tu musnayê. Ê zaf vîne nêzanenê tenûre pojî. Verê nêzanê, anka zanê, nanê zaf weş vejîyeno. Nê. E, wele. Şima mal, dewar mawar kenî wey, se kenî? Ma dewar wey kenî. Kenî wey. E. Durumî ne senî şima? Hemd Homay rê normal o. E. Şima şitê xo heme çî xo kerd virazenî yan nê? Ma virazenî, ma kenî penîr, ma kenî mast, ma wenî. Ok zaf bo danî mandira roşenî. Merdim yên tîya ra top ken weno nê mandira jî? Mandira dew di ronanî, tede dew ronanî. Xo rê kenê penîr, tede alvêr kenê. He. Şima bi peran roşenê ya? Ma peran şit roşenê. Tu merdim tekî esto penîr dan, çû bîn gêno, semedê mi pers kerd. Penîr danî, pere gêrenê, ca erzaq gênê, ti vajî çi yê gênê. Çi îhtîyacayên bo yê kenê. Raşt e. O tîya deq meqiz bibe tîya. Erê le verê şarê xo deq kerdê. Şima tîya deq kerdê ya? Zamano ma qijî ma kerdê. Qijî. He. Şima deq senî viraştine uca? Wela ez yay nêzana. Yanî na yena nîya nîna mi vîrî. Nîn to vîrî. Ma qijî bî wextî. Endî ke qij şima viraştine. E wele. Anka bî ma nênay pa. Verco zek û edet bû yanî. Erê lezî edet. Anka senî boyax kenê verê deq bî. Erê, tiraj ama. Ê de bes na. Tamam, tamam, hadi qewet bû. Homay to ra razî bo. Nano teze bû. Sağ ol, ma razî bo. Hadi xatir şima. Çiman ser o, xeyrî. Tamam, şima tena dirê ma nêkî dewe de gêrenî, henî aşme çilîya, tîcî zî weş a, hê ver veroj de. Pîrê ma zatîya. Pîrê merheba to rê. O merheba çima ser, wela ez nêzana çi vacî. Tu senî nêzanî çi vacî yo? Wela ez nêzana. Ya pîr ya şîya to rê vacî. Kulfetê mi nê rojî merdo, ez bi kulî ya, ez bi derdî ya, mi bigeyr, ez nêzana. Sereyê şima weş bo. Erê wele. Merg, yanî ma jo heme mirenî, heme rey. Erê wele, ma heme bimir, bi mi zor o ha. Raşt e, derd kul. Bi mi zor o. Zehmet o. Erê wele zehmet. Homa jo derd nêvîno. Yo di naw ça viraştî? Dindonê xo min o emir de xo ra viraştî. Ema ez veyv bîya, sema anday bîya mi viraştî. Çend ser ver jo? Wele rewêna ra. 70 ser esto? He? 70 ser esto? He. Dindan to viraştî? He. Ez şîya mi Dêrika viraştî. Zerd yanî? He. Zerîn nê? He. Şima Dêrik de viraştî? Ha, wele mi Dêrika viraştî. Tîya nêvirazenî? Wele viraştî de wextî Dêrika viraştî, ez şîya Dêrik. Nika hema zî merdim şino Dêrik dindanan virazeno yanî? Ey wele haya mi ci çin ya, na ma çinê hîrî. Ma Dêrik ra kewtî. Ma rê çi qalê verco bikere, yanî tu emser şima verco se kerdine, kar emel şima çi bi? Ma xeyman bî, ma bicey wey kerdê, ma varey wey kerdê, ma hilkî wey kerdê, ma herî wey kerdê, ma dewar wey kerdê, ma bar kerdê, ma şiyê Şêxmîr, ma şiyê Xorî, ma şiyê Bîrik. Ah, de do vay çi? Şima çi bar kerdine şîne uca? Wele ma heran bar kerdê. Şima çi bar kerdine, çi berdine, çi ardine? Ma xo rê kê xo berdê, ma xo rê arisê xo berdê, ma werdisê xo berdê, ma heywanê xo berdê, ma bar kerdê. Şima şîne ware? E, ma şî ware, ware ma hewelîyay. He, şima şîne ware? E, ma şî ware. Ma mes şanay, ma hewre 23 ca mes şanay. 30 hêw. Erê wele ey ma şanay. Çehar, panc, 10 ma şanay. Qatixê ma xeylî. Şima qatix a wextî şima rotine? E, ma wextî rotiş çinê. Ne şit roşîyay, ne ron rindkî roşîyay. Çê nêroşîyay, ma werdê. Şima heme semedê ku şima borê kerdine. Wele ma ronî pêsen ray tenikê tiya vînê tay amey ma rot. Bi çê nêşî. Ware da weş bi zeyt. Wele ware weş bî, ma çîtîya girewtê, ma kodikî virastê, eno honikî bî, eno rindî bî. Awa ma weş zafê bîye. Wela awa înîyan bibî ma antê, newfî ma antê werdê. Nika hênî şima nêşinê ware? Ma şîyê ware. Nika şima hênî şinê yanî? Nê, ma hînî nêşinê, ma akincî bî. Şima hên... Ma hîrê amê nêca ma akincî. Şima hên bî akincî to va? E, ma bî akincî. Ya şima hên amê tîya. Ene ma bî akincî lazay. Şima hên warê şima tîya têno, şima hên têna manê, tîya manê. Warê ma ware, ware ma hewelîyayê, ma virastê, ma kodî virastê, ma kodikî virastê, ma çîtî kuayê, ma mihînî kuayê, ma ristî kaş kerdê, ma goyindî mûnayê, ma çîtî nay piro, çîtê şikakê golî. Şima. Erê. Şima eyro zû ra ma karê nêkerd, qedîya şi. Jo sankî nêzan şima o kar ker werte ra dîya weş şi. Wele dinya weş a, îde eyro emir şiyo, îde xo rê kenê nêkenê çi mi rê. Ê roj kirin to vîr senî weş, weş bi nê? A, wele weş, wele weş. Ma bicî qesnay, ma pes qesnay. Şima ê peşmê se kerdine? Ma peşmî qesnay, anka hema zî peşmî esta qesnenê. Şima peşmê pê se kerdine? Kerdine lahî? Ma xo rê anka kenê cilî, ma peşmî kerdê cilî. Ma mûzî kerdê goyindî, ristî, çîtî, çolî ma peynay piro. Pê resen ra viraştine? E, resenî ma viraştê, a wele. O tekî merdim çîl mîl viraştine, ay. A wele ma hemin viraştê, heme werê heywanî. Palas melas viraştine? E, palasî ma viraştê. Anka di palas hîrê de metê şima nêgêrenê şima. Nê, to bi dest xo viraştî? Dawid wa şima rê. Wele destê mi viraştê hema derre de. To bi dest xo viraştî? A wele. Hinîyê torbe de ronaye yê, di didê gewr de bo. Di yê hîrê yê, wele zan qa hîrê hebî. To çend, yeno to vîr, to çend roje viraştî o palase? Wele mi xo rê dar vistê, ez wehera gezan bîya, ez wehera berî bîya, ez wehera karî bîya. Di rojî, hîrê rojî, heşt rojî dara bîya mendê. Mi xo rê tano tano virastê. To bize birnêne o ki? Qesnêne? To qesnêne? Peyan qesnay, peyan qesnay. O to dêne şanevor? Ma day şane ro, o ta kerdê ma riştê. Ken riştê kerdêne zê lay? Ma kerdê lakî, ma kerdê goyî, ma kerdê riştî. Ma kerdê palasî, ma kerdê tejî. Verî karê cinîyan mesela dayê ma în daha zaf bi, nê şima? Karê dinya xeylî yabana bî, ma çê kolî, ma çê dûrî bere. Ma heya amê gedekê ma wirdî bî, dadîya ma çinê bî, ma bêkesî bî. Ma heya amê gedekê ma, ma xwu dir berdê bere û amê, ma xwu dir berdê kar û amê. Şima mi nay xwu ser eşê. Nanê xwu mi ser bînerdin. Mi taş ditê wez amê. Erê wela eynena. Cuamêrdî neheqî şima kerdne, nê? Nê, wella, Hecî Sey xo rojê mi ra tênêva. Coka ez qarê yê kewto mi der. Nê, qar mekere. Wella ne dadîya mi va, wella ne bawê mi va, wella ne tû kerd mi, wella ne rojê mi ra çê va. Wella merdiş raya hemin a. La wella teala. Raşt a, gava merdim hez bikero, verî merdimî de bo. Wella xo rê şi hezî, heza xo zî tewaf kerd. Ha wella. Tenê ke dima ma zî kunun to vîrî, şima senî zewejê, hêj qalê zewajê xo bikerê. Zewaj? E. Wella kako şar nêvano, ez vana. Ti vaje. Ino kê dezadê dayîda mi bi. Dadîya mi merd, a gere ti keynekê da xo kê de dezadê mi de. Wella kako ez keyneke, bawer bik, bawer bik a zê na geda bîya da ma kê de. Ez arda kê de. 10 serrî bîya. E, bawê mi ez arda kê de. Va dadîya to gunê xo kerdo, mi vîya do to berî. Wella kê de în 3-4 serrî keynek bîya. Wella dim ra Heqo Teala qeder kerd, ma qederê xo temam kerd şi. Heya eyro ma pîya bî, eyro hîdî şi. Şima veyve filan viraşt yanî? Nê, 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 veyve meyve çin nê. Ma xo rê zadêk da û ez veyv kerda. Ha, ti kere veyve. Ti gava hamîye tema şenik bîya, ti bîya pîl 4 ser kîye de? Ez. Bat pê şima zewejîyayî. Ez veyvek bîya, şenik bîya, xurt bîya, mi xo rê kar kerdê. Baş. Eyro hîdî ma nêsenê kar bikan. Her çî wextî de. Erê, her çî wextê xo. Wext vîyareno. Ez anka gedekan ra vana zê şima bî wa karê na dew tê mi rê verê, na pîs a. Ez şenik bîya. Ciwanî merdim dima gêreno. Ciwaney kê do zêde bî. Ha, wella. E, tamam dayê. Ti ma ju kilam vana yanî? Wella nêzana kilaman vacî. Her çî kilaman nêzana. De mi to rê va heme. Tamam. Heme zê kilamanî. Raşt a. Keleman daha weş êrî. Ama mi va belkî keleman de vatên daha rind bîne. Ey Quran nêzana kilaman vacî. Quran nêzana. Quran nêzana. Tamam dayê min. Ma to zaf nêwazena ma aciz bikere yanî. Nê wella, Homa şima ra razî bo. Kê şima awan bo. He? Va kê şima awan bo, semedê vatê to. Çiya to zî awan bo, Homa şima biteterno, şima xêr û xweşî. Xatirê şima. Çiman de. Sağ ol. Çiman de. Kekê merheba to rê. Çiman ser. Çimûj, namê to bi xêr e? Namê mi Abdulkadir. Kek Abdulkadir, şima senîn î, durum senîn? Wela durum anya, durum dewa, kar û îşêk çin yo, ma perîşan î. Eka en aşmê çilîya varan emser bibi, çinê bi? Çinê bî. Senî ben, erd senî beno? Erd quralix aseno. Yanî gava en varayîş çinê bi, vore nêvaro? Eh, tabî. Erd zî. Erê tabî, wexto var çinê bo quralix aseno. Quralix aseno. Şima se kenê, şima tiya çi ramên? Wella nêca ma her yo ek 10 dormî, 15 dormî erd ramenê, ci ra bota ma çinay biram. Tiya derdor şima erazî mamê zaf eysêne. Ya zaf im, 100 xane. Nê, nê, raşt e, serê het ser vana yanî. To mesela ma vajê 20 dönem, ti 20 dönem çi ramenî? Xelo ya cewo ano ya. Yanî semedî ku tu qeyê ku îhtiyacê xo ti kenî. Erê, erê. Nê, rotiş çin yo. Rotiş çin yo, ma gênê zî. Tema ser zî gênê. Erê, erê ma gênê. Şima dewar kenî wê semedê îhtiyacê xo şima? Nê, nê, erê gorê îhtiyacî. Îhtiyacî. Ha. Senî yanî wext şima xêrcî şima se kenî tiya? Wela wextê ma anya ma roşenê, ma heywan o, ok 10 dolimî, ok çiyer heywanan weyko. Ano yo. Giranî xebatê en dewe çi ser o? Yanî çi ra min en dewe genel? Ya şinê çalışmîş benê ha. Şinê xo rê xebetîyenê. Kunê teber şinê? Teber çalışmîş benê. Şinê çi ca? Yanî maydanoz, Îskenderun, Mêrsîn, anya ca ma anya. Yanî bi kulfet xo şinê? Ha, bi kulfetê xo şinê. Bi kulfet xo şinê uca karê? Ha, uca karê xo kenê, heray 2 aşmî, 3 aşmî. Merdim esto 6 aşmî maneno. Şinê Mersin, Ankara filan. Xalib Îskenderun. Şima devê şima giranî serî Îskenderun? Ha, ser Îskenderun a. Şima bi xo zî şinê yanî? Wella hîn gedê ma şinê çawa. Gedê şinê. Ê zaf manenê uca? Erê, mi va 3 aşmî, 2 aşmî, 6 aşmî manenê. Raştî hewceyê ma gedana pers bikere. En, çünkü tu nêzanî. Tu nêşî, tu nêzanî. Nê, wella nêşîya. O merdim şima îna pers ke daha raşt a. Ha, doğru yo. Tiya zaf, yanî heywancılık esto çinê ku şima? Çin yo. Yanî o ku nêşiro dew de manen çi kar keno tiya? Ok nêşiro teber, ok dew de maneno. Dew de ok nêşiro teber, yew do yextîyar ok nêşiro, ê bîn tê xo rê şinê îş kenê. Ê pêro meşinê tîya. Ha. Çunke tîya kar emel çin, nişken xo wey kero. Nê, nêşenê xo wey kê. E, tamam kekê min. Semedê vatê to berxudar bî. Ê to zî berxudar bo. Xatirê şima, xatirê şima. Keko merheba to rê. Merheba, ser çavê. Şima weş bî, namê to bi xêr e? Namê mi Mehmet Sidîq o. Namê Sidîq o. Ha. Senîn î Mehmet Sidîq, baş î? Sağ ol, Homay to razî, duruma to senîn? Sağ ol. Seken ti, çi gure vînenî dewe de? Quran gure bike nêvîn, îşê pes ço, çi falan, ligo ma gure vînenî. Yanî pes mesî ma ewnîyenî, heywanî ma ewnîyenî. Mêşna yan gayne yan dewar qij o? Heywan o qij o, hurdîya bizî mizî helikî ti. He, îne kenî wey. Ha, zî kenî. Ti, yanî kar emel to serî dewar ser o. Hew, hew, yê, yê. He. Hew, yê, yê. Tekî merdim şin teber xebetîyenî, ti nêşinî uca? Wellahî ez nêşina. Tuy ma nêşinî. Kewanî çin ya, tuy mesela ma îş mîş, mesela şinê îşê ya, wanê şixulê maydanoz o, mesela şinê milet milet. Ê ma, ma nêşinê. Ti îş dewar kenî. Senîn durum dewar senî şima? Piyasa senîn a? Durum Brezîlya weş nîya yanî kî. Wey o, xo nêvejeno. Ha. Pere nêkeno goşt? Pere nêkeno goşt. Ha. Ca çinî mesela ma tey dirê rayna ma pey. Qatixê ma çê ci ra yeno, wey ma pey ewnîyenê. Tiya der dor şima ma erdî şima dewar bên çad çerinenî? Ey wellahî zor o, yanî kî qeyb xeylî bo, du serrî rê se bî ma ya wey kim ya wey nêkim. Yanî kî wey nêbenî ya. Hêdî topraq nêmend. Tê benê erd merdî. Yanî heme merdim erdan xo rameno, cok mera nêmaneno şima, mera. Nêmaneno, yanî kî kenê erd nêmaneno. Ha, baş. Nika hêçe dewar şî teber nê? Erê, erê şîye teber, şîye çere. Çere. He. Kam şin çere îne dire? Kam ben şiwantî keno îne dire? O jî birayê min o, o jî Ahmed o, ma nan bê pê de ma keyî ser o, mesela ma cem yanî birayê min o, o jî. He, ma pê vera şinê. Zaf estî, çend hebî? Wellahî zê da 50-60 heb esta. 60 heb esta orta. Yanî ti vanê di serrî serbat bê, bitereqîyo. Yanî ti hîn kar nêkenî. Ê bitereqîyo, yanî kî nêşeno wey ko. Şima gava zimistan emser dinya weş bîye, çere mere esto gava? Nê wela emser çere çin yo. Yanî kî varayîş çinê bi, çere çinê ko. Bes mesela şino varay ki êm keno. Varan çinê, varan tesîr keno nê? Varan voyre. Wellahî varay emser rezîleyê ma, emser nê rojî ma berdî doktor, mesela çar panc hey merdî ka veyşaney ra û ka serdey ra, emser tu serd bi ewilî, mesela vor mor ke serd bi tu ya. Wela ma berd bêtey îlac mîlac yaz kerd, yanî kî ano hebê baş bî yanî kî. Gava şima bên, baytar yen tuya yanî şima şinî? Ma bêtar ma heywanê girewt, ma berd ca û çî kerd. Oyneno ci yanî çi nêweşî bi, gorê ra îlac dano. Îlac dano ma. Simer mimer şima senî peyda kenî? Şima teber ra gênî? Nê, erdê ma ra yenê. Erd şima ra qîm keno? Ha, qîm keno. Erdê ma ra yeno, qîm keno. Şima tiya simer danî dewarî? Verî kî de danî? Way wiyalê, kay wiyalê, em da digirin, em tînî vêde didinê. Hin van ilmik vêde, hin hefşoyê dinê. Yanî şima dewar tiya kenî wê yan axur de teber de kenî wê? Em ma ca êm kenê. Şima îta êm kenê? Ca êm ma kenê. Nameyê okan çi yo? Elmikî ma vanê. Elmikî. Ha, elmikî ma vanê. Şima elmikî zî şima teber ra virazênan tiya? Mesela nê ma girewtênê. Girênê. Ma gêrenê. Vercû wan texte ra viraştêne? Texte ra viraştêne. Mesela we ma texte ra viraşto. Ha, nika uca de. Şima dewaran ra şima çi virazê? Şima qatix matix virazenî? Erê, ma qatix matix ama yanî kî nêvirazê, o zamanê qatixî virazê, ma virazenî. Mesela ano şit çin o, yanî kî heywan çere çin o, mesela serd o, çin. En wext de şit kemî yo, kemî yo. Erê, ano kemî yo, zamanda mesela heta aşmê, di aşmê bîn şit keno de, yanî kî no şit çin o. O zî şima semedê xwu kenê peyda yan şima roşenî ne? Ma kenê penîr mesela, ma xwu rê kenê qatix, ma danê mandara, mandara yena mesela ronena, şitî ronena. Mesela ma danê ci, mesela ma çîmî het ra anê, ma ruwen anê, mesela şeker anê, mesela vera ma wexta ti xwu nêvejo, mesela heqê şekerî ruwenî ti danê, mesela dem. Mandira amnan yen tiya? Erê, amnanê ronena. Çend rojan roj yena tiya? A zê aşmê nîm ronenê û ci ra bota hîdî, yanî kî qey helikî stewrin benê, rew stewrin benê. Mesela bizî, mesela dereng stewrin benê, helikî rew stewrin benê. Ha, benê stewrin benê zuha yanî. Zuha benê. Ha, raşt. Ha. Tamam kekê min. Miqatê xo be, xatirê şima. Çimandê mi ser. Qewet şima. Sağ ol. Homa şima razî bo. Birayê, merheba to rê. Merheba şima ser. Namê to bi xêr e? Yawer. Yaver. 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 Ha. Namê rind o, Yaver. Değişik bir isim. Se kenî tîya ti? Me hiç qalo xo bike, ti çi kar kenî? Ez, ne, ez sürekli şina iş yaban. Şina komir virazena, to rê va. Ti komir ça virazenî? Eskişehir. Ti Eskişehir xebetînî, uca xebetînî. İşte komir, mangal kömürü ti zanê herhalde. Ez yê dir uğraşmış bena. New aşmî ez Eskişehir a, hîrê aşmî ez yena Diyarbekir, qişin. Gawa bi zimistan ti yên dewe, yanî. Yena dew. Hîç qalî karê xo, ti komir virazenî, hîç qalê bikere. Yanî şima senî, şima darê şima birnenî, şima senî vêşnenî, senî virazîyeno, ma senî yeno verê ma? Ya, senî to rê vajî, ma şinê mesela kesim kenê, budamîş kenê, bi motoran ancenê, anê çatmîş kenê, îşte pûş kenê, her kenê, veyşnenê. Çatmîş çi, yanî ti ana kenî dîk kenî, ti se kenî? Ya, çatmîş kena, yanî. Ya, ez to rê seyîn vajî, nêzana kî. Ya, ti nênana pêser? Çawa nana pêser îşte, hîrê sira nana pêser. Ha, nana pêser. Pûş kena, her kena. Veyşnena îşte. Her ti senî kenî? Her erzenî dorverê, erzenî serê? Her erzena ser de. Belirlî can ro nefes dana ci tabii ki. Yanî kolî bin erd maneno? Bin erd maneno. Ha, ana vaje, yanî tay cayan ra dû kuno tebere. Evet. Yanî belirlî can ro, her ca ro nê. Her ca ro nê. Ha, yavaş yavaş. 15, 20 roje veyşnena. Tek ocak. Gava jo kolî ti çend saete veyşnenî, ben komir yanî jo kolî? 20 roj. 20 roj? Ha, 20 roj, 15 roj. Gava ti kenî binê erdî? Ha. Ti senî adir visên ti yanî? Adir nana pa îşte diyar o. Pencere esta. Ha, ti uca erzenî ci. Adir virajnana. Şima ta bena pîl virazenî yanî? Evet. Gird. Gird yanî pîl o. Ha, pîl o. Îş tonan nê? Bi tonan. Ha. Tabî cê, cogo şima kolî kenî ci, cogo verê şima belî kenî. Erê. Ha. Belî kenî. 20 roje hema beno komir yanî. Hema beno komir. Yanî anka bi vatiş nêbeno de gerçî to bidî îşê do xeylî zehmetlî, xeylî mesreflî yo. Raşt e. Daro ku şima kenî komir kanc heb dar o? Meşe, palamut. Darê mazêrî. Ha. Darê mazêr şima kenî. Ha. Palamut. Darê mazêr. Mazêr, ya. Erê, îşte mazêr. Uca senî xebate yanî şima, heq şima diyeno şima, rencê şima, şima? Heqê ma diyeno ma îşte ma xo rê îşê xo kenê. Daîre ra ma gênê. Kendi şexsê xo rê. Şima kunê îhale şima gênî? Îhale nîyo, işletme. Ha, şima işletme? Ama işletme de şixulîyenê. Îhale nîyo. Sözleşme şima viraşt yan çend serr şima de maneno? Seyîn? Yanî şima her serre şima virazenî uca? Her serr ma virazenî. Ha. Eskişehir 5-6 serr ya şina yanî. Ha, yanî. Emser jî ez şî wesarî. Şêr. Ha. Uca yanî xebatê şima ser, şima têna şinî yanî miletê ma uca kurd zaf o uca? Uca estê şa, baya estê. O kar, o keno heme kurdî ma yê? Ha, kurdê ma yê. Kurdê ma yê, nê? Ti kurd ma yê. Îşê pîsî ancax ma bik. Başka kişi nêkeno. Raşt aslında, hani o hiç, ma hiç bêkês yanî, goreyê bîna ra şans ma çinê ku. Şans çinê. Ama îş pîs nîya, însan ku nan helal xo rê peyda kero, en rind o. Doğru yo da ama îş zahmetlî yo ama. Raşt a, zahmetî yo. Yanî ma nêkisa îna nêkena, kişi nêken. Ê uca ya. Piranek zahmet o şima rê. Evet. Raşt a. Dewe de gava ti şinî uca bîrî dewe kenî şima yanî? Ya ma çawa ister istemez însan memleketê xo özlemiş keno. Bîrî tiya kenî yanî. Erê wa. Yanî az bir süre jî nîyo ya ma mesela 8 aşmî, 9 aşmî ma manenê uca. Raşt a. Yanî komirêk ma na vêşnena rehet nîno vêro ma. Rehet nîno, to anka bidî bi çi zorluğan yeno zaten ta değer ci dê, ta ma nêvêşnenê. Ma nêvêşnenê bîle. Eke ma mê tanî kî verî enê okan de, kevokan, ti kevokan kenê wê? Ez kevokan wey kena. Yanî hîrê aşme ti yen kevokan zî kenê wê tiya? Ha. Ba belkî ez bimusî nan burê nêzanê ama nêwenê. Ama çi danê ci, çi wenê? Ona va mi nanî ra başla kerdo. Nê, nê, ê kevok bîn çi wenê? Ê bînî, tane dana ci. Genim dana ci? Ha, genim, tane. Ez, în leyr herhalde. În leyr o. Ama nêmusa. Ama nêmusa biparo, boro. Ha, ama nêmusa boro. Çend zaf estî? 10-15 hebî estê wela. Ê hewa teqle erzenî zî estî yanî? Nê, yewê tenya esta. Jo têna esta? Ha. Ê qîmetlî zî yanî. Ê qîmetlî ya. Nê? Ha. Wana kena en zî aşq o. Ha. Însan wey ker hem museno. Îşte aşq o îşte. Însan her însanê çê de în esto, huyê de în esto. Çê ra hes kenî. Ma jî kevokan ra hes kenî. Ti amnan her gava tiya yanî, şey, zimistan ti her gava tiya manenî? Zimistan tenya manenî. Ha. Amnanî çin ya. Tamam birayê min. Kê to awan bo. Xatir bi to. Teşekkür kena. Çimandê mi ser. Sağ ol. Birayê min, qewet bi to rê. Xêr mîyan de bide. Senîn î? Merheba. Çok şükür. Şima senîn î? En çîyo ti dano? Serê mi dana ci. Köpek. Köpek o? He. En kar ti kenî? He, ez kena. Her gav ti kenî? He, binê ti derûyana çî kena. Silê ti danî, danî arê? He. Kepegê ti danî, simerê ti danî? He, tê ez dana ci. Şima kepek tebera gênî? He, ma tebera gêrenê. En çîke nêkeno ma, nêdano ma ro? Nê, nêdano kêro. Cî ro? He. Heywanê da hakîna nêdano kêro. Raşt. Şima xebatê to, yanî en kar emel to, ti be xo tena kenî? Nê, birayê mi jî talîm keno ra. Birayê to kenî? He. Şima sil gava kenî top, şima sil peyse kenî, erzenî ya? Nê, ma îk awca ma top kenê, uca top kenê. Ma dawî kenê, kenê gom. He. Ma xo rê zimistan veyşnenê. He. Şima kenî ziwa? He. Vacî zî veyşnenî. He. Kepek û şima, simerê şima ya şima simer giro? Nê, ma erd ramenê, o çax yeno, wextê în ma bîçer çinenê û ma xo rê anya kenê. Şima erdê çi ramenî? Erd, çî genim anya çeltîk în ama ramenê. Heme çi şima ramenî? Ti karî erdî zî kenî, eşkenî bikerî? Yanî kena, ara sıra ez kena, talîn kena. Kar bîn kam keno yanî, o gu? O bîn, yanî ana dew çi kar o ma kenê xo rê. Kar kê şima yanî, karê şima ti çi kar kenî yanî, mîyan erdî? Nê, başka çi nêkena ki, ano yo kar. Yanî mîyan erdî û mîyan dewar de. Yanî eno xortuk mesela zaf, yanî karê ku ti îxtîyar kenî ya jî ti cinî kenî. Wela ti rind kenî yanî, ti talî ya xo kena. Ti xizmet xo kenî yanî, rind kenî. Xo rê kena, keçî rê nêkena. Raşt a, raşt a. Hewce û merdim ana bikero. Yanî. Gava nêweş û heywan mewan ti telefon kenî yanî? Telefon kena, telefon da kena, ci rê vana, enî derzenî ci rê biyar ma piro dim. Derzenê ti dano piro? Nê wele, yew geda pê mi esto, yê we dana piro. Tema nêmuseyî zî. Ez yê musî. Ti musî çî nêbeno. Raşt a. Şima xortî dewê şima tîya se kenî yanî? Wextê şima sên vîyarên? Gava şima Wextê ma, yanî tay şinê îş mîşa, tay şinê kar maran xo rê kenê, şinê maydano çî kenê. Şinê teber xebetîyenê. Teber xebetîyenê. Mesela êr ma vajê ti amê to ser sibê to dor berê, gan kepa ke to yemîne daje, simer daje, to karo qedna şima cegê top benî, to hevalan xo yanî. Kiçî zere dew çinî yo, tê şîyê îş mîşan. Ano, yanî ê gencî dîrê hebî estê çinî yê. Tê şîyê îşan. Şinê teber de xebetîyenê. Ez jî dadîya mi tenya talîyayê kena, nêşina îş mîşan. Dadê to, dayê to tenya, tu ê tenya manenî. Tal kena ci rê. Raşt kenî. Ez qewetê to rê birê min. Oxro çiman ser xeyr amê, şima jî xo miqate bê. Kekê merheba to rê. Merheba, çiman ser. Çim weş, namê to bi xêr e? Namê Mistefa yo. Mistefa. He. Kekê Mistefa, senîn şima? Baş o, ma îman do qula ma anyay. Ekan emser aşmê çilî ya şima dew de se kenî, çi kar esto? Wela karê çinî, ê xo rê şî îş, ê zî ê betalî kerdî, heywan uğraşmış benî. He. Ti bi xo çi kar kenî? Qula xo zî ne kiçim beno îş û ano dîrê heywanî ma uğraşmış benî û anyay. Ez û gedekê xo vernî heywanan dan û çê çinî yo. He. Çer panc gayî. Yanî ti bi gan xo kên wê, xebatê to serî wa? Xebata mi heywanî. Heywan zî ya çê çinî yo, xo nêvezeno. Pere nêkeno. Pere nêkeno, ya rezîl a. Çê pere, cew vayo, simer erjan o. Anya. Raşt, o ke heywan vekirî ne fam keno yanî, zanî ne. Erê ma zanî wekî heywanî. Tê êm mesef giran bîyo û heywan erjan o. Wela hal bon, aynı halê ma aynı. Raşt. Halê ma kon ma ca aynı. Eynî wele raşt. Halê ma kurmancan en tura. Hanî binê estirî de. Çunkî sarê xo nêdo berz nêkerd ama. Nê, wela ma nêverdanê ki çi berz ko sarê xo. Raşt, înşallah ma îdî ma berz bikerê. Înşallah ma berz ke înşallah. Ma go serfiraz be, ma go bişinasê. Yanî ti bi dewaran xo têna kê yan dewarî dewican zî kê? Tenya çer panê îdarî ma pey nêbeno zimistano. Nê, nê, gava amnan de. Amnan ma xo rê şin îş mişî yawanî kenê. Mesela çi kar yaban? Yanî emelete yo ha. Ha, emelete. Emelete yo ha. Çi îş ma kenê? Zerê dewe de şima vira? Nê, yaban, şinê yaban. Zerê dew îş çin yo. Yaban tu van ço yanî? Badenus o, orman o, çi îş bo, findiqî, ama çi. Dewe ra kon teber şinê? Ha, teber ra vecena şinê îş kena. Ordî bu, Ordu bu, Mersin bu, kanca de însanî vira miletê ma şino uca. Hanî miletê ma tê ters, Badenus de. Îşî kenê. Ti bi xo qe şî kar teberî? Wela nêşa teber, nêşena zî verî îş bikî. Keye de, gedekî ma şino îş keno ribra. Gede to şin teber? Ha, kona yewî ko. Şino maydanoz yan? Wela ma ano yan bi çi îş bo şino. Kiçî dî zî verî, o te yew tenya kiçî xo dir nêbeno. Ha, wela. Gava kulfet zaf nêbo xo vet. Ha, kiçî nêbeno. Kabanî şino kiçî xo dir nêbeno. Raşt o. Ha, wela. Senî yanî pê îdare beno yanî? Ya, îdare ma şeş hewt kulfetî îdare ma pê nêbeno, bi yewrî tenya. Raşt o. Ha, wela. Nika em banê to yê ti pê ya? Banê min in hewt serrî min viraşt û înşaat de nek çêk dar nemenê û miletî yardim vecîyo, ma tenya rê nêvecîyo, yew ra vecîyo, yew ra nêvecîyo. Yardim zî dano merdiman xo, nêdano feqîran. Wela dano, hema key verê mi dano, nêdano. Nêdano, nêdano yanî. Merdim raşt nêdano yine. Kay raşt nêdano, ma raşt. Raşt. Ha, wela aynen. Ha, wela. Tamam. Tiya mereke to viraşta? Mi viraşta û hey, çi, çin yardim çinî mi îdare kerdo qay bi heywan. Ena axor to viraşto? Axor o. Eke çend tene gayne estî? Wela şeş hewt hebî malê Homay. Ê şar yê cetê min ê. Muamela ma ardî. Rastmal. Ê şar to ardî? Erê ê şarî. Ê min ê key çinî. Ti ê şar an ti kenî wey? Ez wey kena mesela zêde bo piro nîmê min û nîmê în. Mesela mi panc gay bi bicî, didi min û didi înê. Eke vine mesela ti gayne ti to panc heb ardî. Erê. Gayne to nî, to perê nê de nêgirotî. Nê ê şarî, ê to, to day mi ha. Mi day to. Bizî nîmê min nîmê to. Bizî. Masrefê? Masref têm nîmo. Masref zî bi nîmo. Yanî cew go, cew, wela simer adî ma, simer adî ma cew û bin a nîmo. Ê bîn heme nîme yo. Yanî ti zehmetî ancî her çî. Erê, erê, rêxayîş, vî, çîka în, êmî în, awdayîş în tê ma kenê. Tê kenê, yanî gava zîya beno nîme, nê zîya? Nê dehbê ma kîsedî ma ra şino. Kîsedî şima ra. O şit mitik şima. Şit ma rê yo. Şit her, yanî ma rê yo, nêdanê. Qatiq heme şima rê yo. Nêzanê, stewrê ma çim di hebî zay. Ha, raşt. Ê jî zehmetî en kar. Zehmetî, ê ma sek, ê ma kurmanca te înya yo. Gava pere çin o mecburî ya. Pere çin o ma ya, enî uğraşmî ya gere ma roş. Ha, raşt. Ha, wellahî. Tamam kekê min. Semedê vatê to berxudar bî. Xatir bê şima. Çiman xatir bê. Keko, merheba to rê. Merheba, şima nê mi ser. Çimê to weş bî. Namê to bi xeyr? Namê mi Mehmet Salih Yıldız. Mehmet Salih Yıldız. Tamam, tamam, gorre ne virazenî? Herê qabê heywanî ma na go virazenê. Tên keran tu qican ver, tu pîlan tu sekerî? Ey, pîlî wela go tada manê. Da ka zaman bibo ku zî vejo, zaman şinê biku nêvejenê. Vana tu ên nişkin vecî. Wela îmkana qedar ma vecî ra. În heme tiya kerrê merê zî, kerrê Qerejax herhalde tiyarî. Kerrê ma nerm ê, yanî Qerejaxî nîyê, Qerejaxî sert î. Daha wişk ê. Ha, wişk ê. Wela anya. Ti eka amê xo tiya xapênên, ti kar bîn sekên tiya, wexto tiya senî? Heywan uğraşmış bana, heywan ma ney kun nişa, işte newe şo çere. Şana go bî ma varanên viraje. Ser sibê şima binê şan danê? Sibane şinê şana yenê. Aşmê çelîya wextî, şit çinî gavana? Şit de esto şewana. Esto ama. Bol bol, bol bol kapek êm cew ma danê ci esto tede. Gava tîya zehf bid ci. La, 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 la. Ha. Senî durumî? Baş, baş. Dewe senî? Baş, durumê dew baş. Baş. Ma hiç eşkên qisê dewe bikerî, yanî, ene dewe kewna tîya wa, çend ser tîya wa, kanca bi eşîr û Wellahî ma eşîre ma eşîre Xaltîya, Xelawarî ya. Xelawarî. He. Eşîre ma eşîre Xelawarî ya. Çar ameyênî? Wellahî ma nîja, çîk ra amê, nameyê Halî Wêran ra ma amê nîja. No hîris çewres. Çewlîg ra amê tîya? He, Halî Wêran ra ma amê nîja. No 40, 40-50 serr ma amê nişa. Helî Waran tiya nizdî dewa? Nê, nê, ki ya jî dewa, nê ki no cora. Ha, şima uca ra amê tiya? He, ma uca ra amê nişa. Şima ça ra amê uca? Yanî tiya mesela dor dor tiya ê dimilkî zazakî qisey ken tay. Yerî ma uca ra ma amê nişa, ma nişa milk girewt ma amê xwu rê nişa. Ha, şima amê tiya gunde, dew tiya viraşte. He. Şima tut mut çi kar kên tiya? Şima erd mer çi ramenî? Erd ma xwu rê tena ramenê, cew ramenê. Zaf. Ziraata de, cew, nîska, nokya. Zaf erd estî yanî? Wellahî zaf çin ê. Camêre so zaf yê, estê tayn ê. Çiqa şima ra hewce keno şima yê ramenî? Erê, la, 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 la. Tiya o merdim tiya gilgil ramen, şima de çin o gilgil? Estê merdimê ma gilgil zî ramenê çawa. He. Xwu rê wa çawa sondaj piro de ramenê. O gilgil ramen teme yanî bi sondajî. Erê, bi sondaj o la, aw de sondaj o. Erd mer şima me mesela ma medreb zî ramenê. Çi? Medreb, medreb. Birinc, birinc. Ha, şima birinc ramenê. Birinc, he. Medreb. He. Şima ramenê ma? Riz, ama riz ramenê. Şima ramenê yanî. He. Roşenê ya? Erê, roşenê ne. Yanî birinc Qerecaxî ama nameyî esto. Qerecaxî weş o, nameyî zaf weş o. Ma kan to nameyî şinawito. Ma şinawito, ma wenî, ma maz wenî. He. Heta mal ma, mal teber nêgenî. Îsano axa zopî û şiş giyeno, qebetiyeno. He. Hadi qebet to rê. Çimanê mi ser, çimanê mi ser. Xo zaf medejne. Tamam baba, tamam. Oxirê xeyrî bo, çimanê mi ser. Hadi şima ser, güle güle. Temaşevanê Tanya Adirî, bernameyê ma êro zî qedîya, ma êro Amed de bî, Çinar de, dewê Gergür de bî. Ma amê peynî bername, hetan bername bîn, biman weşî de, xatir bê şima.